Bwana district governor takupezani. Timafuna takufunsani. Tikumva ntawuni mu anyamata akulankhula zambiri akukambirana zambiri za inu. Inuyo mukutipo bwanji pa nkhani imene akulankhulani za mashopu, za malo. Inu mukuti mutuza zotani? Nkhani zina ndi nkhani zosekesa kwambiri. Ine ndinalandira foni kuchokera kwa Honorable Mukito ngati Secretary General. Asaidi ntawuni musimuli bwino anyamata akungotola malo. Nde ino ngati district governor chitanipo kanthu ntawuni anthu asamangotola chani asamangotola malo. Ndinauza ona bwaje kuti acha bwino bwana ine ndamva mmene mwadani mmene mwalankhulira chifukwa nkhanizo ine ndimazitani ndimazidziwa. Patapita siku limodzi ona kuchisalana ndilankhula Asaidi nkhani ikumveka kwambiri ntawuni ya Lilongwe ya malo. Iniyo ndi mtsogoleri wa muno ntawuni mwangokhala du tiuchitika nchani. Ndinauza kuti nkhani yondamva chifukwa amani njala ku Malangalanga andiyimbira foni akuti mpepete mwa mpanda wa Malangalanga anyamata akutalimo akumangamo. Nde akumene kuja zikwanyasa zimenezi sakupanga sizikukhala bwino. Ndinafotokozera ona Mukito komanso ndinafotokozera iwo ona Bochisali. Andi iwo aja analimbikisa kuti kumene uja anyamata aja talesa samangeko. Andi nzoona adi kumalo kuja analesedwa. Sana mangeko. Zitatero ine ndinaitanisa meeting ya anyamata ntawuni muno. Amene akupanga ziti akupanga zimenezo. Tinakapangira kuona Bogangata ngati vice president. Alijo ni governor ndinafotokozera. A vice president a VP ndinafotokozera. Honorable Mukito ndinafotokozera. Achisale ndinafotokozera. Ndinaitana director of youth wa Central Region Owen. Ndinaitana Musa Daitoni ngati advisor wa anyamata kuti tikakhale limodzi. Andi anyamata aja ndinalakula sana pange makani. Andi mwa mmodzi amene amayankha ndi uyu nyamata amene akuti Mumbai. Ine ndamuziwa posachedwa. Sindamuziwa kalekale ndamuziwa posachedwa. Ineyo deal sinipanga kwambiri ndi mavenda. Ndikamayendesa chipani. Ndikamayendesa chipani ineyo ndimapanga deal ndi ma area ndi ma constituency. Ndamene ndimagwira nawo chani ntchito. Muzandiona za kumavenda ako nthawi zambiri sizimandikhuza. Now nditalankhula zimene zijazo anyamata aja avomereza. Musa Daitoni amene analipo mwepo zikuoneka kuti amafuna pamene akugawikana anthu. Iye akhala lipati? Akhala li pamene popo. Ananyamula anyamata kudzera mawoini. Amene anyamata amenja timalankhula chifukwa anyamatawo vuto lawo akunena kuti ifeyo timagwira ntchito koma sitikulembedwa mpaka napano. Nde ifeyo kuli bwino tizipanga za malo. Nde ine ndinawuza kuti iyayi ntchito ndo anthu amalembedwa pang'ono. Ndi mmene amalembedwa ja ndi amene amalembedwa ntchito. Nde anyamata aja Musa Daitoni anakakumana kumpanda kwawo. Atakakumana kumpanda kwawo anakadyesa mawu wauza kuti iyayi inu osavomera zimene akunena Asaidi zija. Muno ntawuni tipeze chani? Tipeze malo. Komanso Kalipinde anasankhidwa ngati chairman wa secession anasankha Asaidi. Oza lokaloka. Kalipinde Oweni ngati director wa anyamata ndamene anawuza anyamata aja kuti mupite mukasankhane. Maina umubwerese tiapasira Asaidi tatuma Asaidi akapeleke kwa DC. Akapeleke ku polisi. Akapeleke kuti lero iwaja kumatembenuza anyamata kuti Kalipinde wasangidwa ndini. Ayi nditu anasangidwa ukauka ni mavenda. Dzana ali Daitoni wandiyimbira foni. Asaidi inetwa Kalipinde chilowere nipa udindo wawo sana ndipase china chichonse. Ndinawuza kuti namba ya Kalipinde ilangula nani. Ineyo palibe china chichonse chimene ndalandirapo kwa Kalipinde. Timangocheza nawo ngati azinzatu. Mandipezenepo. Iwo aja anamuyimbira Daitoni Musa Kalipinde. Anakakumana ku state center. Anankakamiza kuti apase 500,000. Anatenga 500,000 anapasa. Zinthu zomvesa chisoni. Ine anamakwa ntchito zanga ndimagwira ntchito zachipani. Sinimagwira ntchito za mavenda. Zimene akunena anyamata kuti ayi Asaidi ndi mashopu ine ndi mashopu akale. Olomene wabwera muno ndi office yanga ino. Office ino ndinamanga nthawi ya UDF. Akukamba za Salima Sugar. Building iyo ndimapanga lendi kwa Malunga. Ndinapanga apply. Ine ndimapanga business. Ntchito yanga ndi yosaka business. Ine ntchito yanga siyo mpanga ndimene amapangira Daitoni Musa.
ngati mmene amapangira Owen. Panopo region inafa kuchinyamata. A region governor amagwira ntchito yabwino kwambiri. A director of women amagwira ntchito yabwino kwambiri. Region kuchinyamata inafa. Anatenga anyamata ena amene akwacha kuti makomuledi omenya anthu. Mwanyamata ena amene momo muli anyamata amene amayenda ndi azikwanji. Ndamene akuwenda ndi Owen. Panopo anasiya kugwisa ntchito, anasiya kugwisa ntchito youth wing, anasiya kugwisa ntchito. Lero akunena kuti Asaidi atule pansi udindo. Ine sindikudandaula. Ine ndikukumbuka chabwino bwana kuti tinayimikira mu malankhula tapitirizani muno bwino kuti timvesese mumati bwanji pamene pacha. Ine ndimanena kuti konse kumene ndalankhula kucha ndakuwuza kuti ziwe mbuzi kuchokera kwa Musa Dayton. Honorable Chisale ni munthu wankulu, ndipo ni munthu wozindikira, ndipo ni nduna. Koma chimene ndadandaula ine nchakuti Honorable Chisale amayandira nkhani kuchokera kwa Dayton. Akunziwa kale kuti Dayton ngwamiseche. Dayton safuna pamene akhala anthu bwino. Iye amafuna amene pakalowa. All time timapanga zona nkuma. Anthu timapanga za APM yeuja amalimikiza kuti anthu tipanga za APM. Koma kuseli amazemba amakatenga anyamata amene amayenda ndinakumu. Amakatenga anyamata amene amayenda ndina amene amayenda ndinakumu. Ndikumayenda nawo kwina kulikonse. Dayton anafika polankhula kuti ine za Chilomwezi sindikuzifuna. Sindikapanga za Chilomwe. Kuseli akupanga zinthu zina amapanga za wankulu wina. Ndikumanena uza Chilomwe. Koma lero ndamene ali pasogolo. Musa Dayton safuna munthu acheze nda Chisale. Amfuna zichezereka. Azanamiza mabodza. Musa Dayton safuna kuti munthu acheze nda Benny Phiri. Koma Benny Phiri amaoneka kuti ndi munthu amacheza ndi wina lesi. Sazitengera. Honorable Chipungu amapo akamene mumumena mauza anyamata kumpanda kwake Musa Dayton. Zimene tikupangazi Honorable Chipungu asonkhapo ndalama. Ndaimbira phone Honorable Chipungu anena kuti sindingapanga zimene za Saidi. Anauza anyamata kuti wasongedwa ndalama 5 million yote apite anyamata ili mupite kwa Saidi. Akumatenga ma 20,000 omapasa anyamata pali Mumba, pali nyamata kuti network, pali nyamata kuti Limani, pali auti pali pose pamene munga kumane nda Saidi mwapi. Sindikuzowa kuti napanga chake. Akuti andipe. Mmene ndagwirira chipani. Iye Dayton iyo kuti akhale advisor. Inenda mmene ndaphunzitsa ntchito anali mu district mwangamo. Inenda phunzitsa ntchito anyamata ambiri. Ndikwangolera zinthu izi zotola malozi izi zinyazisa chipani. Izi zotola malozi izi zinyazisa chipani. Lero akwaitana Honorable Chisale kupita papaki kumalankhula kumene kuja zinthu za mwano, kumalankhula zikumene kuja zinthu za uve, kumaninyoza zinthu zoti sindikuzidziwa. Mbasoyo anasankhidwa ndi Owen Chanza amene ali director of youth. Anasankhidwa ndi Owen. Panopo Owen anasiya kugwira ntchito ya region. Anasiya. Panopo ntchito amene akugwira ndi Owen akuti amakomuledi. Ndikubwerezanso kuti Bingu analesa kuti ife ku DPP kulibe youth molalo. Ifeyo ni makadeti. Owen lero alibweresa kuti makomuledi. Amene akwenda nawo palipose anyamata region anasiya kwagwisa ntchito. Za chipani anasiya kupanga. Akuoneka kuti apanga za chipani chifukwa choti akuendera kale mu chipani. Nde akumakhala ndi njiru ya Saidi kwatuma anyamata azilankhula. Anasakula kuti liwesa ndi apply kaya. Komanso siku limene ndimalangiza siyani kutola malo ndinawuza sembulani makampani. Musambo dalira kutola malo. Ono iye Musa enda kadi kuuza sembula kampani aseyo samango dalira kupemba. Ndimana kuti ndamuphunzitsa ntchito. Komanso ndimamuphunzitsa zochita. Munthu iweyo sungakhale pa town pano kupanga zinthu zomveka ngati iweyo sukusegula makampani yako kuti uzipanga business. Ine ndimapanga business. Maona inu pando posechedwa apa ndalosa 6 million. Ndalama zimene zijazo ndizanga za nthumba. Ndinaita na region governor chaka cha nyuwani chitita wina sindinapanga chisangalalo muno mwabali. Tenti pange chisangalalo tucheze ndi anthu mwabali. Ndinachita kuyilemba mmafola mwambiri kuti ya ulele aliyesa abwere. Kuliza kudya za mtundu wina uli wose kupatula mowa. Ndimene ndalembera. Kuti kuliza kudya za mtundu wina uli wose kupatula mowa. Pepani ndikubwerezanso. Ine sindilankhula pa chipani imene ndikulankhulira. Ine ndikafuna kulankhula ndimakalankula pa nsonkhano. Koma kuti
afuna kundimaliza. Ine sindikukana kaya, ine ntchito yachipani ndimaidziwa. Ololero nditokupanga design. Nditakupanga design ngati wina wabwera kudzikuza kuti asaidi panga design. Nditokupanga design. Ine ndili pa Central Region pano kuteteza APM. Ndipo ndizateteza APM mpaka na kalekale. Ndiye chabwino bwana district governor pa nkhani yokutola maloyo zimamvekanso kuti state council makansala anali okwiya kwambiri kuti anyamata DPP akutola malo ndipo adawauza meya kuti zimene zisiyike. Simukuona kuti pamene akusegulira zokambirana zawo pa 19 pano kuzafika Friday akuzokakhala ndi chiganizo timati pa Chingereza amati resolution imene ikukamba kuti funa igumule zonse zimene amanga. Sakanena kuti zimenezi mopanga ndinu a district governor. Ineyo kuti ndipange zimenezi ndinagwizana kumene ndi makansala. Office yake yomwe ine mwendipeza ino. Makansala meya osadabwera muti timakambirana ngati chipani. Andi ndamene anandilimbikisa. Ndamene anandilimbikisa ineyo kundiuza kuti pakali panopo wina aliyense asapange zachani zotola malo. Andi mmene amandiuza ona bochisale, mmene amandiuza ona bumukhito. Chifukwa zimene ndikupanga za anthu akuona ngati ndikupanga za misala. Iwo akuyesera kuti atembenuze nkhani